kwakufanele nombela mangigula ningilini. That's bullshit Mthombeni, you know that. Awukwazi ungamquestion umuntu enza into manje because uyenze lento ugula. If kwakufanele ulindwe kwakufanele ungazenzi izinto ugula. Yey zamkhalela utata uMusa Mseleku apha ku season 9 kaThando Nesithembu. Ku season 8 ibingumayeni waxabana naye kwi diary session wade wathi futhek kuye kule isizini ibe ngumangwabe molweni yinda namkela kuMamgobhozi TV. So kutata uMusa Mseleku betnani ebekhalaza ngento yoba amakhosikazi akhe ngokya wayegula zange amphathe kakuhle ayemthethisa embuza izinto. Umangwabe ke baphikisana wabesethi umangwabe kaloku nawe wawusenza izinto ngokugula so kutheni ke kwawuzafuna sukulinde sukubuze xa uphilile kodwa wena uzenza izinto ngokugula. Ndathi ke umangwabe ba ayikho yonke lonto leyo yibullshit leyo etsho kutata uMusa Mseleku kuye engamhlebi. Wade wathi umangwabe uba utata uMusa Mseleku like uyabahlukumeza bonke wade wahlukumeza nomayeni. Umayeni wade wagula uShibase uguliswa nguye. Baniyakhumbula ke umayeni wene depression wama ke ngento yasemsebenzini ba engaphethanga kakuhle emsebenzini ehamba necounseling kodwa ndayiqonda mna ba nesithembu akuso naso sinalo igalelo. So umangwabe confirmed for us izolo uba nyani utata uMusa Mseleku uyamhlukumeza nomayeni. Enenge kunomakhumalo bethuna niyabona sibala umayeni nglo kuthiwa baba ne-depression then umakhumalo naye nglo bevele lapha kuThando Nesithembu uba emveni koba kuphele useason 8 waye akabi right. Utata uMusa Mseleku ethethe ngalanto yoba uyafeyila ukwenza into wayizele kwaMseleku walala endlini engaphangeli engatyi wola lesibhedlele kuthiwa udehydrated kusithiwa une-depression. Wamxela ke notata uMusa Mseleku ongazange ke phofu wayembona nasesibhedlele. So uyabona ke ukuba ngunkosikazi wesibini lowo. So inoba ke ngoku kungabe kanti nguye lo ungaphathwanga kakuhle because uyachaza umangwabe sonke ngokya wawugula sasikuhoyile uqala kumacele uyotsho kum qha wena ungrateful. Wabeke esithi utata uMusa Mseleku ethetha ngento zoba like umangwabe zange achaze nentwenye ngokwebuza utata uNdabeni uba into ayithandayo ngayo ekubeni kobe benzela izinto. Wathi umangwabe angincedi usithengele imoto kodwa ke ngoku ube uyas-abuse emotionally. Wamisa ke nangento yendlu uba ndikuthengele nendlu. Wathi umangwabe khange ndifune indlu nguwe wathandayo boyithenge indlu. Uyabona and for that matter nalondlu angayithatha uba uyaqonda naqoma yey umangwabe akacengi. So ke icho ke bethinani into and I think ne benefits bethinani zoba ngumuntu o independent ozimeleyo because umangwabe uyaphangela akanozalale phandle akanoze alale engatyanga ngenxa yoba utata uMusa Mseleku kuzawuthwa mhlambi umgqothile kulandlu yakhe okanye akamfuna emzumbe. Ndithuke mna le part yoba atsho pha kuye athi uthetha ibullshit. Wathi uthetha ibullshit Mthombeni and you know it. Athi yo anyways kanti ngisho benanini banicinga ntoni ngayo yonke lento. Mamgobhozi uyanibona ku video elandelayo. Bye.